Интернетпа усӑ курма икӗ компьютер, документсене тата сӑн ӳкерчӗксене пичетлеме тӗрлӗ тӗслӗ принтер, мультфильмсем ӳкерме вара ятарлӑ студи. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Пархикасси ялӗнче тӗслӗхлӗ вулавӑш хута кайрӗ. Ку кӑҫал Чӑваш Енре уҫнӑ тӑваттӑмӗш модельлӗ библиотека. Ӑна «Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Чӑнах та, ялта тӗслӗхлӗ вулавӑш уҫни Пархикассисен асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ. Ҫӗнӗ библиотека халӗ хуларисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Ялта пурӑнакансем вулавӑша ҫемйипех ҫӳреҫҫӗ. Библиотекӑна эпир хамӑр ачапа та килетпӗр. Вӑл хӑй ҫӗнӗ вӑйӑсем пӑхать, вылять. Эпӗ строительство еккипе кӗнекесем вулатӑп ҫав вӑхӑтра. Час-часах килетпӗр эпир кунта. Питӗ килӗшет. Вулавӑш тахҫанах ӗлӗкхи евӗр кӗнеке управӑшӗ кӑна мар ӗнтӗ. Кунта тӗрлӗ лапам йӗркеленӗ. Сӑмахран, агролаборатори, аграрикум. Кунта ачасене ял хуҫалӑхри профессисемпе паллаштарӗҫ. Хатӗрленӗ йӑран ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстерӗҫ, ӑна микроскоппа тӗпчӗҫ. Хамӑрӑн та ҫитӗнсе тӑракан ӑрӑвӑн та ҫак професси интереслӗ енӗсене пӑхсах тӑмалла, ӑнлансах тӑмалла. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта выляса илсе те, интереслӗ кӗнекесем вуласа та, интереслӗ ҫынсемпе тӗл пулса та, учительсемпе те ӗҫлесе те ҫак профессине юратса ҫитӗнсе ҫитӗнтерсе пырас килет пирӗн ачасене, ҫӗнӗ ӑрӑва. Ҫавӑнпа та ҫак вӑл ҫакӑн пек библиотека пулать. Вулавӑшрах Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин тӗрлӗ программине те тишкерӗҫ. Ӑна тума кунта пурте пур – компьютер та, ҫӗнӗ технологи те. Пархикасси библиотекине кӳршӗллӗ Ҫӗньял, Яранк ялӗсенче пурӑнакансем те килсе ҫӳрӗҫ. Пархикассинче уҫӑлнӑ библиотека вӑл республикӑра пирӗн паян 16-мӗш библиотека. Эпир вӑл библиотекӑсене уҫатпӑр. Нацпроект «Культура» программа пуррипе. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушнипе 2024 ҫулта пирӗн кашни районта, кашни хулара ҫакӑн пек библиотекӑсем уҫӑнмалла. Ку библиотекӑна уҫма культура министерствинчен, Раҫҫей шайӗнчи культура министерствинчен 8 миллион пире уйӑрса панӑ. Ҫитес 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тӗслӗхлӗ вулавӑш хута яма 17 заявка тӑратнӑ. Вӗсене ырласан модельлӗ библиотекӑсен хисепӗ республикӑра татах та ӳсмелле.